Seorang pengendara motor menjadi korban cuaca ekstrim yang melanda kota Banjarmasin, Provinsi Kalimantan Selatan pada Selasa 2 Mei sore. Korban bernama Abu Supyan, 52 tahun, warga Jalan Banu Hanyar, Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, yang tertimpa puing bangunan yang terbawa angin kencang di ruas Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin. Informasi lebih lengkapnya akan disampaikan oleh rekan jurnalis kami dari Banjarmasin Post. Ada Frans Rumbon yang akan melaporkannya. Silakan rekan Frans. Baik, Firda. Jadi pada kemarin, Selasa 2 Mei 2023, Kota Banjarmasin itu dilanda cuaca ekstrim, di mana saat itu terjadi hujan lebat disertai dengan angin kencang dan juga petir. Dan pada saat itu ada beberapa pohon tumbang dan bahkan ada juga puing bangunan itu sampai terbang, kemudian menimpa salah seorang pengendara yang sedang melintas di kawasan Jalan Pangeran Antasari, Kota Banjarmasin. Puing bangunan yang terbang itu sendiri menimpa pengendara yang diketahui bernama Abu Supyan, berusia 52 tahun, beralamat di Jalan Banu Hanyar, Kelurahan Kertak Hanyar, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, di mana saat itu berdasarkan keterangan dari saksi di sekitar lokasi kejadian, pada saat itu korban sedang berhenti di lampu merah dan saat itu memang dalam kondisi hujan deras disertai angin kencang, dan kemudian tiba-tiba ada seperti diduga kuat itu berupa atap bangunan, di mana langsung menimpa korban dan korban langsung tidak sadarkan diri oleh warga dan juga pengguna jalan lainnya. Korban pun dicoba dievakuasi ke rumah sakit terdekat, yaitu Rumah Sakit Sari Mulia Banjarmasin. Namun belakangan diketahui nyawa korban tidak tertolong. Dan untuk puing bangunan yang menimpa korban sendiri masih dalam pemeriksaan dari aparat kepolisian, di mana tadi malam itu Polsek Banjarmasin Tengah itu sudah ke lokasi kejadian untuk melakukan pemeriksaan. Sementara untuk puing-puing bangunan, beberapa saat setelah kejadian itu masih terlihat berserakan di pinggiran jalan Pangeran Antasari, Kota Banjarmasin. Demikian, Tirda. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.